يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. СагӀа далар дувцаргда вай тахан. СагӀа яхар боккха болх ба из. Цун хьакъехьа хьадаьхка дукха къамаьлаш да. Еза Ӏамал я из. Саг укх дунен чухьа, кхоана ахар ден чухьа даькъала вергволаш бола болх ба из. Сага вахар тоаде долаш болча белхашта юкъе додаш дола хӀама да из. СагӀа даларца наьха хӀама тоалу, наьха вахар тоаду Дала, наьха дезал тоабу Дала, цар сагӀа далар бахьан долаш. Каш Ӏочувижача, из каш Дала сийрдадоаккх цо сагӀа далар бахьан долаш. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «الصدقة برهان», бурхӀан я из, аьннад, сагӀа. БурхӀан, хьо Даьлах кхераш, хьо иман дилла саг хиларах цунна тӀанийсвеш, е хьона довод йолаш, из подтверждать деш, довод я из сагӀа. Хьо иман дилла саг хилар белгалдоаккхаш, хьа дег чухь иман хилар белгалдоаккхаш, иштта Ӏамал я сагӀа. Цу сагӀа даларгахьа Дала иман дилла нах бувцаш Къуръан чу йоах, Али Ӏимран чу: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين». Оаш сихо е, йоах, Даьла гешт дарга, ялсмаленга, сигаленаш, лаьтта миссел шера йолаш йола ялсмаленга, Даьла гешт дарга, къахетамга сихо е оаш, йоах Дала. Из ялсмале я духхьал иман диллача наха, Даьлах кхерача наха Дала кийчъяь ялсмале я из. Цу ялсмаленга Дала сихо е, йоах. Сигаленаш, лаьтта миссел шера йолаш йола ялсмале йоккха территори я из. Доккха хӀама да из. Доккха лаьтта да из. Сигаленаш, лаьтта миссел шера хилча, дӀахо яха хила ма йий из. Цул яха хургма йий из. Из йолаш йола ялсмале, цунга сихо е, йоах Дала. Йоах из Дала, дӀале, йоах, сихо е, йоах. Сихо е яхар тхьайса ма вагӀа яхар да. Хьасомавала яхар да, ва бусалба саг. СагӀа даларца, е солихь Ӏамал хьаярца, цу ялсмаленга хье кхоачаргволаш йола Ӏамал тхьайса ца а вагӀаш, гӀафил а воацаш, сома а волаш, цун хӀама, цу хьо кхача везаш долча хӀаман, цун болх, цу белха мах кхетабеш волаш, сихо е, йоах Дала. Малаш ба уж иман дилла нах, из Дала шоашта ялсмале кийчъяьр, Дала шоашта гешт дергдараш малаш ба уж? «الذين ينفقون في السراء والضراء». Цар куцаш хьаду Дала. Хало шоашка яле, паргӀатон чухь уж бале, Даьла наькъа тӀа шоай рузкъа дӀаухийтараш ба уж. АллахӀ раьза вар духьа, Даьла духьа, ахча кисара хьаарадоаккхаш, из ахча дӀаухийтараш ба уж. Хийла сага киса, сол дукха из киса даьле, хьерча дале, е ший маслахьате, е ший маслахьат теркал да цо, е наьха маслахьат теркал да. Сол чӀоагӀа из ахча хьерча дале, хӀанз цхьан саго дӀаэца доацаш дола хьал тӀа дӀатӀавоал из. Саг цӀермат хилар да, даже ший сина тӀехьа цӀермат ва из. Шоашка паргӀато яле, е халон чухь уж бале, рузкъа дӀаухийтараш, хӀана аьлча паргӀато яр малув, Дала дукха рузкъа деннар ва, Дала вӀаьхий ваьр ва. Миллионаш киса доаккхар ва. Тахан дукха нах ба-кх вайна бийца миллионаш кхесташ. Дукха нах ба, вай къаман юкъе ба, тахан вай мугӀарех болаш дукха нах ба, суннатах боахкаш дукха нах ба, миллионаш кхесташ. ХӀана аьлча хийла хьо шарӀ де дезар аьнна хьо юкъе вахача, дукха миллионаш ба, дерзар дӀа-хьа къувсараш. Ну, миллионаш е маьждига хьавена дале, е мискача сага денна дале, бӀаргадайтац цу наха. Цудухьа къувса дезаш хул цар миллионаш. Цар АллахӀ раьза волаш долча наькъа тӀа миллион лаьрхӀар къувса дезаш дар цар. Хало йолча хана саг, масала, бетта 200 тумар ахча е 10 000 тумар ахча хьа ца доагӀаш хила тарлу. Цу тӀара ший низ кхачарга хьежжа, ший аьттувга хьежжа, цу тӀара цхьа дакъа цо дӀалой, АллахӀа гарга доккха хургда хьона из. Доккха хургда хьона из, кхоана къематдийнахьа боккха маьл лургба хьона Дала. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Кхы малаш, малагӀа куцаш да цар Дала хьеделаш? Шоай эгӀазло хьулъяраш ба уж. ЭгӀазло шоай ӀотоӀаяраш. Хулий бусалба наха духьал йолаш йола эгӀазло. والعافين عن الناس, наха гешт дераш ба уж. والله يحب المحسنين, АллахӀ дика дераш безаш ва шоана, йоах. ХӀанз куцаш шоашка дараш, уж дика нах ба, йоах Дала. Уж нах Далла дукха беза шоана. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. Малаш ба уж, йоах Дала дӀахо? Шоашкара цхьа во хӀама, е цхьа во хӀама цар дича, е къа дича, е шоашта зулам дича, къинош дарца, шоашта зулам дича. ذكروا الله, АллахӀ дагавохараш ба уж. Даьла Ӏазап. АллахӀа укх къинош тӀехьа со дӀалатте, со тоа ца лой, со метта ца воагӀе, Дала кийчдаьр доккха Ӏазап да-кх. Дала вутаргвац со, аьнна, Даьла дагавохараш, Даьла Ӏазап дагадохараш ба уж. فاستغفروا, цул тӀехьагӀа Даьлагара гешт дар дех цар, тоба ду цар. فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. Къинош гешт дер АллахӀ мара ма вац. Из кхетадеш ба уж. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Иштта шоаш, хӀанзалца шоаш лаьтта болаш, шоай шоашкара лийга уж къинош, цу къиношта тӀа дӀалатташ бац уж. ЦӀенбенна, тоабенна, хьаметта баьккха дӀаоттараш ба уж. Уж нах, цу наха, йоах Дала: أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات. Тхьовра вай эггара хьалха дӀадолалуча хана йийца йолаш йола Даьлагара гешт дар, хӀана АллахӀо гешт ца дича, хьо ялсмален чу дӀачухургвац. Ялсмале Дала лургьяц хьона. Дала гешт даь, Дала къахетам баь мара ялсмален чу дӀачуваха никъ бац сага. ХӀана Дала хьона гешт ца дой, жожагӀате вала веза. Дала хьох къахетам ца бой, жожагӀатера араваргвац. Тахан вай къинош Дала гешт даь, вай даькъала ца дой, ялсмале дӀачудаха никъ бац вай. Цудухьа йоах Дала тӀехьара: хӀанз куцаш шоашкахь дараш ба шоана, Дала шийгара гешт дарца, Дала шоашта бекхам бергбараш. Вознаграждени оал эрсий меттала. Цар вознаграждени Дала шоашта гешт дар да шоана. Дала гешт даь саг даькъала хиннав. Дала къахетам баь саг, шийх Дала къахетам баьр даькъала хиннав. وجنات, иштта ялсмален бешамаш кхоачаргба шоана уж. تجري من تحتها الأنهار, цу ялсмален бешамашка кӀалгӀолла хи тоатолла лелаш. Иштта ялсмаленаш я уж, иштта бешамаш я уж. خالدين فيها, цу чу даим хургба уж, ونعم أجر العاملين, Ӏамал хьаечар маьл, царна Дала кийчдаьр доккха ниӀмат да-кх из, йоах Дала. Доккха хӀама да-кх из, Ӏамал хьаечарна Дала кийчдаьр. Тхьайса вагӀачоа йоахац Дала кийчдаьр. Ӏамал хьаечоа йоах. СагӀа лучоа, ламаз дечоа, шоай эгӀазло хьулъечоа, бусалба наха духьал йолаш йола эгӀазло, из ӀотоӀаеш, бусалба нахаца къахетаме волаш, царна гешт деш волаш. Иштта цу куц тӀа волчоа йоах Дала кийчдаь ниӀмат, ма доккха ниӀмат да-кх из. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун Ӏадат мишта хиннад, цо ший цӀагӀа мел дола хӀама дӀаарадоаккхаш хиннад, Даьла духьа дӀадохийташ хиннад. Мел цо ший масала, шийгара масала вайна тӀехьа дитад. Ӏайшатах дувц, رضي الله عنها، أنهم ذبحوا شاة, цхьан дийнахьа устагӀа урс хьакха хиннад цар. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بقي منها؟ Пайхамаро аьлар: цу устагӀах дисар фуд, фуд вай цӀагӀа дисар? قالت عائشة, аьлар: ما بقي منها إلا كتفها. Цу устагӀах цхьа дӀа лопатка мел доацар, йихи мел дисар дӀаденнад вай. ХӀама дисар дац цох. Цхьа кӀезига долаш дола дакъа дисад. قال, тӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: بقي كلها غير كتفها. Из берригаш устагӀа бисаб хьона, из лопатка мел доацар. ХӀана аьлча вай цӀагӀа дитар дий, из дӀадаьннад вай. Из вай дуӀа да, всё, дӀадаьлар из. Бакъда вай Даьла духьа дӀадахийтар, вай Даьла духьа дӀаденнар дий, мискача сага деннар, е лоалахочоа деннар, из дисар хьона. ХӀана аьлча кхоана къематдийнахьа накъадаргдар из мара дац. Тахан на хранение вай Ӏодуллаш дар из да. Вай сохранять деш дар, вай лорадеш дар из да. ТӀаккха вайна хов-кх, хӀара дийнахьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, баь хоам ба-кх, хӀара дийнахьа ши малейк Ӏодосс аьнна. Цу шин малейкас дуӀа ду. Цхьанне дикадар дех, вокхачо сага водар хургдолаш дех. Тахан укх дунен вай маслахьат теркалдича, укхунга водар кхоачаргда, укхунга дикадар кхоачаргда. Абу ХӀурайратах дувц, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамаро аьлар йоах: ما من يوم, Дала хьакхеллача деноех цхьа ди ма дац хьона, يصبح العباد فيه إلا ملكان ينزلان, Даьла лай цу ден чухь, цу хана чухь болаш, ши малейк Ӏодоссаш мара. Дала хьа мел кхеллача ден чухь ши малейк, хӀара дийнахьа ши малейк Ӏодоссаш. Цу шиннех цхьанне оал, فيقول أحدهما: اللهم أعط منفقا خلفا. Я АллахӀ, хьай наькъа тӀехьа рузкъа дӀаухийтачун, сагӀа лучун рузкъа деба делахь, совдаккхалахь, беркате делахь, аьнна дуӀа ду. СагӀа лучун рузкъа. Йоахац, дӀа ца лучун рузкъа совдаккха йоахац. ХӀана аьлча дуӀа деш дар малейк да. ДуӀан жоп луш вар АллахӀ ва. Эггара дикагӀа дола халкъ да дуӀа деш дар. Цу малейко, я АллахӀ, масалан, Ӏаббас хила. Ӏаббас рузкъа дӀаухийташ ва. Я АллахӀ, йоах цо, Ӏаббаса рузкъа совдаккхалахь, деба делахь, беркате делахь укхун рузкъа. Ӏаббас миллионаш кхесташ ва. Цу миллионаш цу тӀара цхьа дакъа дӀаденнад цо Даьла духьа. Цу Ӏаббаса дуӀа, цун рузкъа лорадеш, цун рузкъа дагадоалаш, цун маслахьат дагадоалаш, даггара дуӀа деш, Даьлагара из вехаш малейк да-кх. Доккха хӀама дийцад. Бахьан фуд? Цо цу рузкъа тӀара цхьа дакъа хьаийца Даьла духьа дӀадахийтар бахьан долаш. Цо сагӀа далар бахьан долаш. ويقول الآخر, вокхачо оал: اللهم أعط ممسكا تلفا, рузкъа дӀадохийташ воацачун рузкъа эшаделахь, дохаделахь, хӀалакделахь. Пайда ма белахь цунна цу рузкъагахь. Цудухьа да из, тахан миллионаш дий кхестадечарга ягӀа вай. Миллион хилда, 100 тума хилда, 10 тума хилда, 500 тума хилда, беда. Ахча кхестадеш вий хьо, базар еш вий хьо, цхьа бизнес чу ваха вий хьо. Цу кегийча нахага ях вай, хьо цхьа хӀама деш вале, хьай цу рузкъа тӀара цхьа дакъа хьаийца Даьла духьа дӀадахийта. Дала хьа рузкъа лорадергда хьона, Дала хьа рузкъагахь беркат дергда хьона. Ну, хӀама дӀалуш вац. Хьона духьал дуӀа деш малейк да. ТӀаккха малагӀа пайда хилар сатувс Ӏа цу хьа рузкъагахь? Пайда хургбий цу рузкъагахь? Даггара хьона духьал дуӀа деш малейк да. Ӏа ях, цхьа пайда безар-кх сона, я АллахӀ, пайда белахь са рузкъагахь, хьо даггара дуӀа деш ва, хьона духьал дуӀа деш малейк да. Хьан дуӀан Дала жоп лургда? Хьа дуӀан жоп лургда, хьалакханна декъаза ваьнна, къиношца бӀехвенна лелаш волча хьа дуӀан Дала жоп лургда, е бӀарг цӀазам тохаш йолча хана чухь Далла Ӏаьса доацаш дола малейка дуӀан Дала жоп лургда? Из хаттар хьай хьалхашка Ӏооттаде деза. Нагахьа санна из малейк хьайца хилар хьона дезе, хьона дуӀа деш, хьа рузкъа лораде долаш Дала дуӀа дар хьона дезе, рузкъа дӀадахийта деза Даьла духьа. Цхьа дакъа хьаийца цу тӀара. Хьога миллионаш дӀаахийта йоахац. Хьай аьттув болаш дола рузкъа цу тӀара цхьа дакъа Даьла духьа. Маьждига дӀадахийта, хьужаренга хьажа, мискача нахага хьажа, кӀалвисача сагага хьажа, декхар доаллачун декхар дӀакъовла. Ер Бухарис, Муслима дийца хьадис да. СахӀл ибн Ӏабдуллахь ат-Тустари яхаш саг хиннав къаьнарча Ӏаламнахах, Даьла дика лай волаш, воккха Ӏалам саг волаш. Цо ший рузкъа, дукха рузкъа дӀаотташ хиннад цо. Рузкъа хьакхаьчача, дукха рузкъа дӀадохийташ хиннад цо. ТӀаккха цхьан дийнахьа бехк баьккхар йоах наха: «Ялла, дукха ахча дӀаухийт Ӏа. Иззал сол дукха дӀаахийта дезаш дац хьона, кӀезига хьай цӀагӀа дита, хьай фусам чухь дита хӀама. Хьай дезалга хьажа, хьай маслахьат тоаде, цӀа да хьа тоаде дезаш, масала, оал кхалц. Машен я хьа кулг тоаде дезаш, цӀа да тоаде дезаш, дезал ба хьажа безаш, дӀа лоалахо ер гаргара саг ва, масалан, аьнна дале, цхьацца бахьанаш дий. Цхьацца хӀамаш хьалхашка Ӏоутту-кх хьона шайтӀо. Иштта нах шийга бехк баьккхача, فقال لهم, цо аьлар: «أرأيتم لو أن رجلا أراد أن يرتحل من دار إلى دار». Фу хет шоана, хӀанз фу аргдар оаш? Саг цхьан фусам чура, цхьан фусамера кхыча фусаме водаш ва из. Цхьа фусам йита, кхыча фусаме дӀадехьавоалаш ва из. Е цӀа ийца дале, е хьалха ер дехка дале, масалан. Иштта волаш вола саго, هل يبقي في الأولى شيئا, укх ший хьалхарча фусам чу хӀама ютаргйий цо? ЦӀа, ший цӀа дита дӀадехьавоалача хана, ший мел йолаш йола мебель, шийга мел долаш дола рузкъа, цу фусам чу дита гӀоргвий из? ГӀоргвац. Шийна мел эшаш йола хӀама, шийна накъа мел ергйолаш йола хӀама хьаэцаргья цо. Шийна ца ешаш совъяьнна, ший пайдане йоацаш йола хӀама ютаргья цо. ДӀахо шийна мел эша хӀама шийца хьаийца, хьагулъяь, дӀадехьайоаккхаргья цо. Иштта аьлар СахӀлас. قالوا: لا, ютаргьяц, аьлар. قال: فإني مرتحل من الدنيا إلى الآخرة. Цудухьа со укх дунен чура ахарат денга товжаш ва со, ахарат денга дӀадехьа воаллаш ва со, аьлар сахьабес. ХӀана аьлча дуне дусаргдолаш да, укх чу аз дитар, Даьла духьа аз дӀадахийта доацар, укх дунен чухь дусаргдолаш да. ДӀадаьлар из. Амма бакъда аз Даьла духьа дӀадахийтар ахарат ден чухь соза дӀадехьа даргдолаш да. Цудухьа аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: اتقوا النار ولو بشق تمرة. ЖужгӀатен цӀерах кӀалхардувлаш ва нах, цох лоралелаш, ах хурма хотя бы сагӀийна, ах хурма, воккха хӀама мишта я из. Ах хурма хотя бы сагӀийна, фу яхар да? Тахан ах хурма яла мара хьа аьттув беце, хотя бы из енна тӀехьа жужгӀатен цӀерах кӀалхарвала. ХӀана аьлча сагӀо чӀоагӀа жужгӀатен цӀерах нах кӀалхарбоах. ЖужгӀатен цӀерах хьона юкъе преград хинна, бен хинна дӀаоттаргья хьона, дӀаоттаргда хьона сагӀа. Боккха болх ба хьона сагӀа яхар. ХӀана аьлча хала да из. Рузкъа дӀадахийта хала да. Сага из хала доландаь, Дала цу тӀехьа кийчбаь маьл боккха ба. КӀезига долчо ший аьттувга хьежжа дахийта деза, дукха ахча долчо ший возможностга хьежжа. Миллионаш кхестадечо 100 тума, масала, е 1000 рублей ахча дӀаденнад цо. Даьла духьа дӀадахийтад цо. Даьла духьа дахийтад аз, йоах. 1000 рублей, миллионаш кхестадечо 1000 рублей яхар цхьаккха хӀама дац. ТӀаккха Даьла духьа хилац цо. Хулий? Миллион кхоссадеш ва, хӀана аьлча 1000 рублей, Ӏа да кафе чу латташ йола официантка, цунна на чаевые да хьона аьнна тӀехьа дут, дош ца хеташ. Цох Даьла духьа хилац. ХӀана аьлча миллион кхоссадечо ший аьттувга хьежжа кӀезига дукхагӀа дӀадахийта деза. Бакъда 100 тума мара бетта доход йоацаш вола саг вий, цо луш дола 10 тума дий, из Далла гарга Ӏа луш долча миллионал дезагӀа хила тарлу хьона. ХӀана аьлча цун аьттув бац, цун из мара кхы аьттув бац. Ший аьттув бар дӀадахийтад цо. Цудухьа шийга дукха долчо ший возможностга, аьттувга хьежжа дӀадахийта деза. КӀезига долчо ший аьттувга хьежжа. Ну, сагӀа ца луш саг вагӀа йиш яц. Таро яц са яхаш вагӀа йиш яц саг. Хьай аьттувга хьежжа, возможностга хьежжа, сагӀа дала деза хьа ва бусалба саг. Цудухьа аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: سبق درهم 100 000 درهم. Цхьа дирхӀам 100 000 дирхӀамал хьалхадаьлар хьона. Цхьа дирхӀам, 100 000 дирхӀам, 100 000 дирхӀам дий, цул дезагӀа хиннад хьона Далла гарга. Цул хьалхадаьннад хьона цхьа дирхӀам. 100 000, 1 дирхӀам, разница мича йоах? Йоккха разница. ХӀана аьлча, из цхьа дирхӀам денначун нигат, цун хьал Дала теркалдаьд. قالوا: وكيف؟ Мишта даьннад из, аьннад Пайхамара асхьабаша. قال, Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: كان لرجل درهمان تصدق بأحدهما. Цхьан сагага ши дирхӀам хиннад, цу шин дирхӀамах цхьаъ хьаийца Даьла духьа дӀадахийтад цо. Ший рузкъах ах рузкъа Даьла духьа дӀадахийтар цо. Рузкъа тӀара ах рузкъа Даьла духьа. Доккха хӀама да из, деций? Ах рузкъа. Ший рузкъа тӀара хьаийца ах рузкъа Даьла духьа дӀадахийтар яхар доккха хӀама да. ЧӀоагӀа иман хила деза сага. وانطلق رجل إلى عرض ماله فأخذ منه 100 000 درهم فتصدق بها. ТӀаккха а вокхо дукха ахча да, цу 100 000 дирхӀама тӀара, е дукха ахча тӀара 100 000 дирхӀам хьаийца сагӀийна дӀаденнад. 100 000 дирхӀам, 100 000 дирхӀам. Ну, е цхьа дирхӀам деннар, е цхьа дирхӀам цул хьалхадаьнна, котдаьннад. ХӀана аьлча укхо ший хьалага хьежжа, ший возможностга хьежжа, аьттувга хьежжа деннад. Цудухьа цхьа хьай дӀалуш дола хӀама кӀезига ма хета, ва бусалба саг. КӀезига ма хета, хьай нигат Ӏа цӀенде, кӀезига дале, Даьла духьа дӀадахийта хьай возможностга хьежжа. Ва миллион доходаш йолаш, бетта, вайна юкъе нах ба-кх, бетта миллион доход йолаш. СубхьаналлахӀ. Дела, бетта миллион доход йолаш вола саг, цхьанна метте дий, бусалба наьха маслахьате из дакъа лоацаш воацаш хьона бӀаргавайча, я АллахӀ, ма ираз дена саг ва-кх ер аьнна, хет-кх. Ер мара е кхы веций. Укхунна Ӏехьа хетац, кхы а суннат ва са яха. ВаллахӀи, суннат дӀа а дувцар. Пайхамара суннат дац, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара суннат камаьрша хилар да, сагӀа далар да, бусалба наьха маслахьат теркалдар да, маьждига маслахьат теркалдар да пайхамара суннат. Дац, хьа суннат да, цӀармат наьха суннат. ЦӀармат наьха суннат дий, из ахча дӀа ца далар. Миллион бетта, 2 миллион, 10 миллион доходаш йола нах ба-кх бетта. Цхьа хӀама Даьла духьа дӀа ца дохийташ вагӀаш хилча аз, малагӀа ялсмаленга сатувса деза цу саго? Мишта кхоачаргва из ялсмаленга яхаш? Тахан Цхьаккха хӀама цо пожертвовать ца дой, мишта дохкаргья цо ялсмале? Цхьа хӀама, цхьа хало ла еций саго, цхьа хӀама Даьла духьа дӀадахийта деций, цхьа хӀама доаде деций саго укх дунен чухь? Деррига дика долаш, деррига маьрша долаш укх дунен чухь ваьха а ваьха, ялсмаленга, иззал Дала еза мах болаш йола ялсмаленга кхоачаргва яхар бакъ ма дац. Иштта атта яц ялсмале яккха. Укх дунен чухь тхьайса а ваьха, ялсмаленга со кхоачаргва яхар бакъ дац. Ялсмале йоаккхаргйола саго къахьега деза, рузкъа дӀадахийта деза, Ӏибадат де деза, хало ла еза, иштта мара йоаккхац. Абу ХӀурайратах дувц-кх, رضي الله عنه, сагӀа далара наькъаш белгалдоаккхача, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «دينار أنفقته في سبيل الله». Даьла наькъа тӀа Ӏа дӀадахийта долаш дола динар дий, гӀазот деча хана бусалба наьха тоаба чӀоагӀлургйолаш дӀадахийта хилац. Е вешта даӀват, бусалба наьха даӀват чӀоагӀлургдолаш дӀадахийта динар хилац. Бусалба наьха даӀват чӀоагӀлургдолаш дола динараш вай дӀадохийташ мишта да вайх саг? Лечкъа ма дой вай уж динараш. Бусалба наьха даӀват, из да-кх гӀазот, джихӀад да-кх из. ДаӀват, е даӀват дӀадар джихӀад да из. Цудухьа салафех болча боккхийча Ӏаламнаха оалаш хиннад, хӀана аьлча, даӀват сецача, хьога низ бале, даӀват сецача кхы дӀахо де хӀама дац. ХӀана аьлча даӀвата наьха дегамаш тоалу, наьха дегамаш Дала хьадоаст, хьадел, Дала цар дегамашка иман доссаду, Дала бусалба нах чӀоагӀбу. Но даӀват дӀадаьлча, бусалба нах, цар низ бале, цар герз дале, уж дукха бале, царех хьабала пайда бац. «ودينار أنفقته في رقبة», лай мукъаваккхар духьа Ӏа дӀадахийта долаш дола динар дий, из динар. «ودينار تصدقت به على مسكين», мискача сага хьал теркал деш, цунна Ӏа денна долаш дола динар. «ودينار أنفقته على أهلك», хьай дезала Ӏа денна динар. «أعظمها أجرا», эггара дезагӀа дола динар малагӀдар да, эггара дезагӀа дола сагӀа, эггара дезагӀа дола напагӀа малагӀдар да? Цу деррига хӀанз вай хьадеш, цу доакъо ягӀа, эггара дезагӀдар да: «الذي أنفقته على أهلك», Ӏа хьай дезала луш дар. Хьай дезала тӀа дӀадохийташ дар. Из эггара дезагӀа да. Цудухьа ший дезалга саг хьажар маьл болаш да. Хьай дезала Ӏа чухьожаш дола напагӀа хьона Дала маьл луш да. Доккха хӀама да из, деций? Хочешь, не хочешь, из напагӀа лоаттаде дезаш ва хьо, из ца лоаттача, хьа сесаг хьох дӀахоадаргйолаш цӀа гӀоргья шоллагӀча дийнахьа. Хьа дезал хьо витаргволаш ба. Из напагӀа Ӏа ца лоаттача, латташ дола хьал, наьха Ӏадат, дас ший дезал лелабе безаш, царна напагӀа лоаттаде дезаш. Иштта Ӏадат да наха юкъе латтар. Дала хьона маьл лой, ца лой, из напагӀа лоаттаде дезаш хьо а ва, хӀаьта тӀехьа Дала хьох баь къахетам мишта ба хьажал. Хьо из лоаттаде дезаш вале, хӀаьта Дала хьа нигат цӀена хуле, Даьла духьа хуле, чу а ваха Ӏа хьай цӀагӀа, хьа дезала дӀалуш дола хӀама, дезала Ӏа ийца даар, хьа нигат Даьла духьа хуле, хьона Дала цу тӀа маьл кийчбаь, иштта еза Ӏамал я хьона. Боккха къахетам ба хьона. Деррига дезала чукхахьа деза яхар дац шоана. ХӀана, деррига дезала нах ба-кх вайна юкъе, веций? Эггара дикагӀа дола сагӀа дезала луш дар да аьле, кхы цхьанне метте сагӀа дӀа ца дохийташ. ХӀана, дезал дикагӀа мел болаш бола, дикагӀа мел дола хӀама чу а дихьад, трёхэтажный бохамаш Ӏооттаяь, дикагӀа йола машенаш кхоа Ӏооттаяь, шишша кхоккха хӀара дезалхочоа. Ну, дӀахо дӀадохийташ вац. Из дац. Из дац пайхамара ловр, صلى الله عليه وسلم. Дала дезар из дац. Дала дезар да Ӏа хьай дезал кӀала бита, меца бита, хьо нахага, наха тӀехьаваьнна хьо лелар, сагӀа луш ва со яхаш хьо лелар, из АллахӀа лац. Эггара хьалха хьай дезала денна, цул тӀехьагӀа уж хьа дезал, царна кхоачам хургболаш дола хӀама Ӏа царна дӀаоттадаьчул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа бусалба наьха маслахьат теркал де. Хьа а вена укх маьждигага хьажа. Маьждиге Ӏочукхосса. ХӀа, да, сейф латт. Хьа а вена Ӏа Ӏочукхосса. 100 000 рублей. Кхо-йиъ машен цӀагӀа Ӏооттаяьчоа, из дукха ахча дац. Сейфа чу Ӏочукхосса, укх маьждиге мел вола саг цецвоаккхаргва. Сейф хьа а ваьсташ, хӀара кӀира дийца, хьа вӀашагӀкхийтта ахча хьожа ма хьожий, хӀара маьждиге латт низам из. 100 000 рублей ахча Ӏочукхессадар тха маьждиге аьнна, еррига республика мел дувцаргда хьона из. ХӀана аьлча вай сейфашка дац ахчаш. Вай сейф хьайийллачул тӀехьагӀа, ялахь, дог чӀехкаш хул-кх, субхьаналлахӀ, ма ираз дена бусалба наьха, ма къе да-кх вай аьнна. ХӀана аьлча, 10 тума Ӏочутасса саг вац маьждиге, 100 тума Ӏочутасса саг вац. Иззал йиш йийха хул маьждиге положени. ХӀана сейф зувц вай, сиха ламаз е, сиха даар ду, сиха чудаха безам хул вай. Ну, даар волча хана саго зувргйолаш, хӀама Ӏочукхоссаргдолаш оттаяь я из. ХӀама Ӏочукхоссаргдолаш оттаяь яц из, Хоза хета оттаяь хӀама яц, хӀана, хоза хӀама яц, яьшках хьаяь йола йола яьшк. МалагӀа хӀама хоза да цо? ХӀама хоза дац. ХӀама хоза дац. Ну, цу чу ахча Ӏаш хазари, укх маьждигера хӀама хоза дергда цо. Цудухьа даар долча хана бусалба нах хӀара пӀаьраска дийнахьа вай кӀезиг-кӀезига хӀама Ӏочутоссаш хилча, бетта хӀама хьавӀашагӀкхета, маьждига маслахьат теркалде аьттув хул вай. Маьждиге дукха хӀама хул. Цудухьа бусалба наха рузкъаца вешта общий ди, массанех дакъа ца лоацаш хилча, бусалба ди чӀоагӀа хилац, бусалба ди мел лу, дина ахькамаш мел лу. Бусалба ди юха тӀехьашка доал, кӀезиг-кӀезига тӀехьашка доалаш, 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 маьждигаш кӀалдус, хьехам дӀабоал, ди леладераш мел лу. Ма бусалба наха хӀарано ший-ший аьттув хьажа къахьеге, бусалба наьха хӀама чӀоагӀа хул. Бусалба наьха маслахьат Дала лораду. Цудухьа вай бусалба наьха маслахьат лораде долаш, ма гӀулакх из камаьрша хила деза вай бусалба нах. АллахӀа ший камаьрша долчарех долда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا وأسوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. عباد الله، فإني أوصيكم بالصلاة على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала йоах Къуръан чу: «من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا». Ер аят вайна дукха хаза хезад. «من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا». Далла, хьакхеллача АллахӀа юхалургдолаш хӀама лургдар малув, йоах. Хьога йоах, сога йоах. Тахан Дала йоах: «Ва муслим, — йоах, — хьо хьакхеллача, аз хьакхеллав хьо. Юхалургдолга хӀама да сона, — йоах Дала. — Декхар дий, долг. Аз юха дӀалургда хьона. Даьлага лургдац аз», — аьнна, аргдий Ӏа, ва бусалба саг? Хьажал, хьайга Ӏоотта, хӀана аьлча аят вайна массанена доагӀаш ма дий. Лургдий Ӏа, йоах, хьога, ва бусалба саг, АллахӀа юхалургдолаш хӀама лургдий Ӏа? Декхара хӀама да сона, АллахӀ ва-кх хьога кхайкаш. Ӏа хьо дӀалуш веце, Ӏа лургдац, йоах. Е наӀ дӀакъайла, хьо дӀавийрза дӀаводаш вале, АллахӀа наӀ дӀакъайла дӀаводаш ва хьо. СубхьаналлахӀ. Кхераме болх ба из, беций? Малув, йоах, лургдар? Хоза юхалургдолга хӀама лургдар малув, йоах Дала. 1000 рублей да, йоах, хьога Дала. 10 000 да, йоах, хьога Дала. Долчунгара кӀезига дукхагӀа хьадеха Дала. КӀезига мара доацачунга кӀезига цун аьттув болаш дола хӀама хьадеха цунгара. Ну, дӀадала хьо кийча вий, хьо хьакхеллача АллахӀа, хьона рузкъа лоаттадеш волча АллахӀа, хьа маслахьат теркалдеш, хьога хьожаш волча АллахӀа, хӀара дийнахьа хьо хьадийна веш волча АллахӀа, хьо бийсанна дӀакхоллавеш волча АллахӀа рузкъа де кийча вий хьо, цун сагӀа ле кийча вий хьо, цо хьайгара дийхача, цунна дала кийча вий хьо, ва бусалба саг? Вий хьо кийча? Хьо кийча веце, хьо сагӀа луш веце, Ӏа хӀара ди хьа нагахьа санна дӀадодаш дале, сагӀа ца луш, хьо хьакхеллача АллахӀа хӀама луш вац хьо. АллахӀ хьогара дехаш ва, хьо АллахӀа хӀама луш вац. СубхьаналлахӀ. Дала фу йоах? Нагахьа санна Ӏа лой, йоах, «فيضاعفه له أضعافا كثيرة». Дала дукха совдоаккхаргда хьона, йоах, Ӏа хьаденнар. Ӏа 1000 рублей далар Далла. Дала хьона 100 000 рублей юха чудайтар. Доккха хӀама дийций, субхьаналлахӀ. Ӏа миллион далар, Дала 100 миллионов хилда из, дукха хилда из. АллахӀ камаьрша ва, АллахӀ камаьрша ва, валлахӀи, боарам боацаш. Залли, хьона, валлахӀи, дага хинна доацаш беса Дала хьа рузкъа, укх дунен чухьа хьа рузкъа дебаде, хьа рузкъа совдаккха тарлу АллахӀа. Ӏа дӀалой нагахьа санна. ТӀаккха ер аяташ, пайхамара къамаьлаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, пайхамара асхьабаша ер къамаьлаш хьахезача, субхьаналлахӀ, кхоачам хиннаб царна. Вай санна тхьайса багӀа бац уж. ХӀанз вай ер къамаьлаш хьахезача, малагӀа вар ва, хӀанз даар воаллача хана укх маьждиге дӀа сейфа чу ахча Ӏокхесса даар вагар малув? Ер мел долаш дола къамаьл тахан вайна хьахезача, малагӀа вар ва вайх ахча Ӏокхесса даар вагар, ахча Ӏо ца кхоачаш даар вагар? Доацачоа де хӀама дац. Ну, дар ва вай вувцар. Даар ца а воаллаш, дӀагӀоргвар, укх къамаьлах теша везаш беса тешаш вац из. Дала шийна кийчбаьлча маьлах, Дала кийчдаьча диках тешаш вац из. Дала шийна юхалургда аьнна, Дала дӀалуш дола хӀама АллахӀа юхалургда аьнна цох тешаш вац. ХӀана аьлча тахан укх дунен чу Ӏа адама луш дола хӀама, юхалургдола хӀама дӀаденнад Ӏа адама. Из хьа ца луш хьо кхестаргва адамо. Амма бакъда АллахӀ кхестаргвац, АллахӀа юха хьалургда хьона. АллахӀа вутаргвац. АллахӀа Ӏа дӀаденначул дукхагӀа эзарца совдаьккха юха хьалургда хьона. ЧӀоагӀа хӀама дий из. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ومن كان من أهل الصدقة», кхоана къематдийнахьа сагӀа денна саг вий, сагӀа луш хинна саг укх дунен чухьа, «دعي من باب الصدقة», сагӀа луш хинна болаш бола наха кийча, духьал царна кийча ниӀ я ялсмален чухь. Цу ялсмален наӀар чура кхайкаргва: «Ва сагӀа тийнараш, тӀадувла, ер шун фусам я, Дала шоана кийчдаь дика да ер. Укх наӀара дӀачуваха деза шун. Ер ниӀ Дала шоана кийчъяьй», аьнна. ТӀаккха хьо сагӀа луш хинна вале, хьога кхайкаргва. Наха юкъера хьаараваргва-кх хьо. Сога кхайк из, аьнна. Малейк сога кхайк, дӀавахийта со, аьнна. Царна юкъера хьаараваьнна, дӀачакхваьнна, цу наӀара хьо дӀачувоаргва. Дукха нах хьогаргба. Цу дийнахьа чӀоагӀа нах хьогаргба. СубхьаналлахӀ. Хинна валар-кх цо сагӀа лучарна. Ламаз дечарех хинна валар со, гӀазот дечарех хинна валар со, марха кхоабачарех хинна валар со, яхаш да хӀара саго. ХӀара Ӏамал, из Ӏамал белгалйоаккхаш, цу ниӀ хьайийлла, цу наӀарах оаз хьайоагӀаргья-кх хьога. Чувола, ер Ӏамал хьаеш хиннар. Из Ӏамал яь йоацар чу а гӀоргвац. Ламаз деш хинна вацар, ламаз дечарна кийча наӀара дӀачугӀоргва яхар бакъ дац. СагӀа луш хинна вацар, цу сагӀа луш ниӀ йий, царна кийча сагӀа тийначарна. Цу наӀара чугӀоргва яхар бакъ дац. ХӀана аьлча, дӀачугӀоргвар ший белгало йолаш хургва из, ший Ӏаламат йолаш. Цу кхоана къематдийнахьа сагӀа даларо даькъала вергва хьо, ва бусалба саг. Ну, тахан вайна фу мотт аьлча, сагӀа дӀадаларца вай рузкъа эшалу мотт вайна, вай рузкъа кӀезиглу мотт вайна. Из сага дег чухьа шайтӀо чутувсийла же. ШайтӀо къийлургва хьо, къех вусаргва хьо, а е гӀулакх кӀалдусаргда хьа оал, хьога оал, сога оал, массанена дег чухьа чутувс цо васвасат, хӀана аьлча шайтӀа васвасат чӀоагӀа да. ШайтӀо уйлаш чутувс. ХӀана аьлча хьона хьай уйлаш, да, Ӏа еш йола уйлаш, Даьла, е гӀулакх кӀалдусаргда-кх са, хӀанз аз ухтар цхьа дакъа хьаийца, Даьла духьа дӀадохийта. ХӀанз аз маьждиге Ӏочутассе, сахьат чуводаш, кафе дӀачуваха, хӀама кхаллаш ва-кх со. Из уйла чутоссаргья хьона. Ну, хьа гӀулакх кӀалдусаргдац. Ӏа цу чу, да, маьждиге хьо дӀааравоалача хана дий, Ӏа ахча Ӏочутесса, хьо дӀаараваьнна, хьо кафе дӀатӀакхаччалца, 100 саг ва хьачувехар лох, хьавола, сой волча хьачувола, чай ма дергда вай, обед дергда вай, аьнна. КӀалдисанзар хьа гӀулакх. Дала хьа маслахьат лорадар. Ну, кафе хьо дӀавахача, цига фу хургда ховш дац. Кийчбаь кхача, мишта хургба ховш бац. Цудухьа из къелли даим вайна дагатувсар шайтӀа да. Къе вусаргва хьо, рузкъа эшалургда хьа, рузкъа кӀезига лургда хьа, мале хьо ваьхий вац, хьога дукха дац, да, долчар дӀатедда хьона. Деций из? Тахан сона чуйоагӀа из, хьона чуйоагӀа из, массанена чуйоагӀа из. Ай, Ӏа хьан лу? А хьо дала дезаш вац, хьога таро яц, а таро йолчарна дӀалургда хьона. Таро йолчар оал-кх, миллионаш кхестадича, ва, ай, дӀавала, хьога Ӏаяха дукха хӀама яц, хьа дӀадехьа дӀачудола деза, дала деза, бизнеса юкъе кхесталга ца юкъера хӀама арадаккха йиш яц. Цун дег чу уж уйлаш я. Хьо ваьха дац, хьа миллиардер ва хьона. Миллиардерам цхьаннахьа сигаленашка летать деш йолаш ма йий. Цун сагӀа цхьан хӀамаца бала мишта. Цудухьа уж уйлаш вай царна духьал оттае. Вай нагахьа санна камаьршал яхаш дола куц, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, куц да-кх из. Эггара эздий хинна болаш бола, укх умматах хинна болаш болча дикача лаьй куц да-кх из аьнна, вай дег чу из дӀачӀоагӀдое, Дала из Ӏамал бахьан долаш Дала даькъала де тарлу вай. ХӀана аьлча кхыча Ӏамалгахьа вай болаш бола эшам ха ма гой вай. Ламазгахьа вай ламаз де дезаш беса вай ламаз ца дар, марха кхаба дезаш беса вай ца кхоабар, дукха вай Ӏамал кӀалйитарг. Хотя бы из сагӀа даларца, из сагӀа вай далар бахьан долаш Дала даькъала де тарлу вай. «وما نقص مال من صدقة», аьннад цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. СагӀо, сагӀа даларо рузкъа кӀалдита дац. Рузкъа эшадаьдац, ва бусалба саг. ХӀана аьлча, рузкъа хьа дебадеш долча хӀамах хӀама да хьона из. Тхьовра вай ма аллара, малейко: «اللهم أعط منفقا خلفا». Я АллахӀ, мунфикъ, хӀама дӀадохийчун рузкъа совдаккхалахь. Совдаккхалахь яхар фуд? Дала цу секунде хьа рузкъа совдаккха йиш йолаш ва хьона АллахӀ. ХӀана, из рузкъа хьона хьаденнар АллахӀ ва. Тахан аз айса хьадаьккхад ер, со дала дезаш вац яхар, ва бусалба саг, тахан хьо зе деннад хьона Дала рузкъа. Баьхкача наха гехкхой. Шо зе деннад Дала рузкъа. Тахан миллионаш дий, вайна дукхачарна уж миллионаш бӀаргадайнадац. Хийла нах шарӀе баьхке, цар къувсаш дола ахчаш хьо хьахезаш дий, субхьаналлахӀ. Аз фу леладу наха юкъе? Фу леладу аз? Аьнна мотт, субхьаналлахӀ. Фуд хьога леладер аьнна. ТӀаккха иззал ахчаш шоашка хилча яхаш, Дала шоашка иззал дика даь хилча, субхьаналлахӀ. АллахӀа наькъа тӀа хьан дахийтац вай ахча? Хьан дахийтац? Маьждигашка хьан хьажац вай? ЧӀоагӀа маьждигаш вай хьан хьеду? Маьждига хьал чӀоагӀа кӀалдисад. Маьждига хьадаь вай Ӏоотташ доаллаш да. Маьждиг лораде дезаш да. Тахан укх маьждиге хьавахачар, е къамаьл дӀа мел хозачар, вай хӀара юрта маьждигаш да. Шиъ-кхоъ хинна маьждиг да. Из маьждиг вай ӀодегӀачул тӀехьа доаллаш дац. Маьждиге хьачувена Ӏибадат де деза, ламаз де деза. Маьждиге хьажа веза, бӀехденначул тӀехьа цӀенде деза, тишденначул тӀехьагӀа тоаде деза. Ӏа рузкъа дӀа ца дохийташ хилча, из вӀаштӀехьадалац. ВӀаштӀехьадалац. ВаллахӀи, дукха маьждигаш ма да тахан вай мехка. Дукха ахчаш долаш, таронаш йолаш, нах хьачу а ухаш. Цу маьждиге кӀалдиса долаш дола маслахьат царна бӀаргагуш. ВаллахӀи, маьждиге хьажа, маьждига маслахьат теркалде, е хьа мехай вай, ер тоае еза вай аьлча, хьал хьога лерг хьа ца дуллаш, шортига хьал дӀа ца ховш санна даар болаш да ухаш. Дукха маьждигаш да вай мехка. Эхь дийца, субхьаналлахӀ. Эхь дийца, ва бусалба вежарий. Иштта мишта хул иман дилар, Даьлах тешар, Даьла везар, Даьла маьждиг дезар. Хьай фусаме Ӏа дӀадохийтадолаш да, хьай цӀа тоадар Ӏа дӀадохийтадолаш дола ахча, е АллахӀа цӀа ма дий. Укхаза Ӏа дӀадахийтар АллахӀа доадергдац хьона. АллахӀа лорадергда хьона. АллахӀа шийна дӀатӀаийца чӀоагӀа ма йий из: аз совдоаккхаргда хьона, аз лорадергда хьона хьа рузкъа, аз кхоана къематдийнахьа хьона эггара эшача хана корадайтаргда хьона, ма йоахий Дала. Хьо цох тешаш вац, теша везаш беса. Тешаш валаре, тешаш вар, валлахӀи, тешаш волчо-м из дӀа сейф яс латтийтаргьяц. Из дӀа сейф вай теша дезаш беса теша хилча дий, маьждигашкахьа кӀира рузба де хьабоагӀаш бола нах бий, кӀира рузба де хьабоагӀаш бола нах, из сейф хьалюзаргьяр-кх. Сейф. Хотя бы по 10 рублей Ӏочукхийса дале, хьа ма Ӏой уж. Из сейф хьалюзаргьяр вай. Вай езац. Вайна 10 тума хала да. Хьажал, 10 тума. Е да-кх ер 10 тума. Тахан 100 рублей. Тахан дукха ахча дацар. Таханара заман чухь, таханара хана чухь чӀоагӀа дай денна дар ахча. Укх 10 тума дукха хӀама йоагӀац. Бакъда е 10 тума дий, хьажал, ва бусалба вежарий, 100 рублей даар доаллача хана сейфа чу Ӏочукхесса Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, из Ӏочукхесса тугаш, кӀезига бараш мел боацараш, дукхагӀа мел болчар из Ӏочукхесса тугац. СубхьаналлахӀ. Доккха хӀама дий, 100 рублей яхар дукха ахча дац. Хьажал, киса Ӏочукхайда, даар вала. ХӀанз укх чу багӀача киса 100 рублей дала тарлу. Киса дукхагӀа дала тарлу. Даар валча хана Ӏочукхайда киса дий, я АллахӀ, ер Ӏочутасаш дӀагӀоргвац со аьнна. 100 рублей Ӏочукхесса хьайна хетий кӀезига дукхагӀа тасса. Ну, эхь дац хьона. Е Ӏа 100 рублей Ӏочу ца кхессар бахьан долаш, хьо а даар воал, дӀавар воал, дӀавар воал. Вай дерригаш даар дийначул тӀехьагӀа сейф яс латт. ТӀаккха маьждиге хьожар жаловаться деш хул. Я АллахӀ, ахча вӀашагӀкхетац, ер эца еза, ер тоае еза, укхунна ахча дӀадала деза. Цудухьа да из. Вай теркалде деза. Ма хӀара кӀира вай по 100 рублей Ӏочукхувсе, бетта вай маьждига маслахьат лораде, теркалде ахча вӀашагӀкхетаргда. ХӀара маьждигаш вай иштта лорадоре. Иштта дӀатӀаийца, я АллахӀ, цхьа пӀаьраска дӀадохийтаргда ма дац аз, 100 рублей сейфа чу Ӏочу ца кхоачаш араваргвац, цӀагӀара хьааравала хала мишта дар дий, Ӏа киса делар. Всё, 100 рублей мара дац-кх. 10 тума да-кх ер. Даар валча хана 100 рублей Ӏочукхосса. Хала мишта да, ва бусалба вежарий, дукха ахча дац. Тахан е ахча дӀа ма дохийттий вай, валлахӀи. Цхьа лоадам боацаш дола хӀамашка. Кафе дӀачубахачул тӀехьагӀа кегийча наха дӀаотташ дола ахча эхь ма дий, субхьаналлахӀ. 30-40 тысяч за раз Ӏодехкаш нах ба-кх. Хийла хьо кегийча нахаца кафе дӀачувахачул тӀехьагӀа цар цига Ӏодуллаш дола ахчах эхь хет хьона. АллахӀа эхь хет хьона, субхьаналлахӀ. 40-50 тысяч ахча Ӏодале за раз хьааравоал саг. Ну, маьждиге хьа а вена, шера цкъа из 50 тысяч маьждиге Ӏочукхесса магац. 50 хилда из, 1000 рублей Ӏочутасса магац. Доккха хӀама дий из, субхьаналлахӀ. Из да-кх из тахан вай Даьлах теша дезаш беса вай ца тешар. Цудухьа маьждигаш, хьужаренаш, миска нах, царга хьажа деза вай. Вай хьажац. Вайна деррига хӀама, вайна фу деза хой шоана? Вайна деза тахан даӀват чӀоагӀа долаш, вай маьждигаш долаш, вайшкара хӀама дӀа ца дехаш, деррига хӀама дӀалаттар деза вай. Ну, иштта хургдац. Хьогара хӀама дӀа ца дехаш, е хӀама дӀалаттаргда яхар бакъ дац. Маьждиг хьо латтийта вале, рузкъа дӀадахийта деза хьа. Хьехам хьо дӀахо дӀалаттийта воалле, рузкъа дӀадахийта деза хьа. ХӀана иштта мара ховш дац. Тахан хила саг, Даьллахь, валлахӀи, пайда мел боацаш дола хӀамаш тӀехьа тахан наха Ӏодехкаш дола ахчаш дий. ВаллахӀи, из новкъа долаш тахан, Даьлах тешаш да тхо, тоадан да тхо яхаш болча наха леладеш дола хӀамаш новкъа долаш, шоай хьажа безаш бола моттигаш, цар кӀалйита йолаш йола моттигаш дагайоаккхаш, субхьаналлахӀ, акхар укх метте рузкъа дӀадахийта даларе, чӀоагӀа бусалба наьха маслахьат тоадан хургдар, чӀоагӀа бусалба наьха хӀама тоадан хургдар аьнна илмо я. Из новкъа долаш дӀадеш къамаьл да ер. Хила саг ва оал, хьона хьалхара са дӀадала кийча ва со. Даьла духьа дукха веза сона хьо. Хьайна эшар фуд хьаалалахь. КӀезига ахча дезар Ӏа аьнначул тӀехьагӀа цо дӀадоал. Са а дӀадоал, везар а дӀадоал, со цу метте дӀахоац. Мо хьалхара са дӀадала кийча ва со, ахча ма дувц. Да, са запись яр-кх, кхы цхьа ахча оаш хьоаду, укх группера ара вугу со яхар. Цудухьа ахча хьадеш дий, ераш маьждигера сиха бовд. Ахча хьаде йиш йолаш хилац. Но ахча вай дӀа ца дахийтача хӀама хилац цох, ва бусалба вежарий. Тахан вай мехка дукха хӀамаш кӀалдисад, вай маьждигаш кӀалдисад, вай хьужаренаш кӀалйиса яхар фуд, хьожаш вежарий ба, алхьамдулиллахӀ. КӀезига ба уж. Тахан камаьрша шоай рузкъа дӀаухийташ дукха вежарий ба. КӀезига мара аьттув боацаш, дукха ахча дӀаахийта аьттув боацаш дукха ба. Ну, хӀаьта хила безачар хьажа кӀезига ба уж. Цар деш дар из кхоачам бац. ХӀана, цар леладер кхоачам бац, вежарий. Из кхоачам хилча, вай ер къамаьл дергдар. Из кхоачам баларе, вай общий маслахьат теркалде, вай къамаьл дергдар. Цудухьа хьажа деза шо. Шо хьожа ца хьоже, хургдац шоана. Тахан маьждиг хургда, хьужаре хургьяц, дийша нах хургбац. Дийша саг мишта ва хой шоана? ХӀанз дийша саг ахча дехаш латтар аьнна адам дий вай? Аз сай хьал дац дувцар. Тахан дукха нах ба, болх хьабе аьттув боацаш, цар маслахьат кӀалдиса, дийшача наха юкъе дукха нах ба, дукха декхар баха, общий бусалба наьха маслахьат, хьехам, дехьа-сехьа, массанахьа, дийша саг массанахьа хила везаш ва, диканта хила веза, вота хила веза, хӀама лорадеча хила веза, хӀама галдаьннача хила веза, хьехам беш хила веза, маьждиге маслахьате хила веза, телефон хьатӀеяьча хана на связи хила веза. Болх бе йиш йолаш вац. Иштта да вай хьал. Ну, цу дийша сага хьожар малув, хьа а вена. Хьажал, е хьай маслахьате дӀадохийтаргда Ӏа. Делахь, гӀулакх кӀезига галдаьннад хьа, нахьа. Декхар доале, хьай декхар дӀакъовларгда Ӏа. Жай эцаде, жай эцаргда Ӏа. Ер дезе, ер дергда Ӏа. Ну, аз яхар хила саго фу оал хой хьона? Хьайна хӀама эше хьаалалахь аьнна, Ӏа цунгара дехаргдоацаш беса саго хӀама оал-кх. ХӀана аьлча саго аргдац сона, Даьла, хьанехк хӀама эшар сона, да сона яхар саг леларгвац. Пайхамара асхьабаш мишта хиннаб, уж эздий нах хиннаб. Цар яхад: «Я РасулаллахӀ, хьайна хӀама эше хьааргда Ӏа?» Яхадий цар? Яхадац. «Хьайна ахча эше хьааргда Ӏа?» Яхадац. «Я РасулаллахӀ, ер дӀадохийтар оаха, ер». Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀакхайкача кхоачам хиннаб. Укх метте укхунга хьажа везар аьлча, чу а ваха, ший-ший аьттув бар, царех хӀарано хьадахьаш хиннаб. Вай из дац. И вай хьа а вена, Даьллахьа, цхьа лаьрхӀа хӀама дар аз, ер Ӏа хьайна бакъахьа хеташ дӀадохийтаре, е маьждига маслахьате дӀадохийтаре, хьужаре маслахьате дӀадохийтаре, укхо Ӏа жай эцаре, е декхар дӀакъовларе, ер дуаре, вож дуаре. Иштта нах бац вайна юкъе. КӀезига ба единицаш. Уж дехьа удаш, сехьа удаш лелаш ба. Цар вӀаштӀехьадалац массанена маслахьат теркалбе, массанахьа кхача вӀаштӀехьадалац цар. Цудухьа, вежарий, вай кӀезига камаьрша хила деза вай. Тахан общий вай маслахьат теркалде деза вай. Кхоана къематдийнахьа Дала боккха маьл лургба хьона. Тахан укх дунен чу дунен вахар Дала тоадергда хьа. Дала рузкъагахьа соввоаккхаргва хьо. Дала хьа рузкъа гебадергда хьона. Дала малейк дӀахоаттаргдац хьона, даим хьона дуӀа деш. Хьа рузкъа Дала совдоаккхаргдолаш, хьа рузкъагахьа Дала беркат дергдолаш. Ай, из дезаций хьона, ва бусалба воша? Дезаций хьона из? Тахан хьа рузкъа гебадалар, хьа рузкъа совдалар дезаций хьона? Хьа рузкъах пайда хьабалар дезаций хьона? Нагахьа санна хьона дезе, из хӀама хьаде. СагӀа ле, бусалба наьха маслахьат теркалде. Цхьаккха шеко йоацаш Дала хьа рузкъа совдоаккхаргда хьона. Из хӀама леладечарна хов-кх Дала шоай рузкъагахьа даь долаш дола беркат. Даьла духьа шоай рузкъа дӀаухийтачар зувш хӀама да-кх из. Дала шоай рузкъагахьа ма беркат даьд. КӀезига долаш долча хӀаман тӀехьа Дала мел доккха беркат даьд царна. КӀезига долаш дола ахчах Дала ма доккха, ма боккха пайда хьабаьккхаб царна. Иштта вай хуле, Дала тоадергда вай хьал, АллахӀа вай хьалаш тоадолда. Дала камаьрша нах совбоахалба вайна юкъе. АллахӀа вай маьждигаш, хьужаренаш, бусалба наьха даӀват, бусалба наьха хьехам Дала лораболба. АллахӀа вай мискача наьха хьал тоадолда. Дала ший кӀалбисача вай бусалба вежарий, йижарий хьал тоадолда. Лийца боаккхаш болча вай вежарий, йижарий Дала ший маьрша цӀена тохалба. АллахӀа кӀалбиса моастагӀашта бала бахьаш, укх лаьтта букъа тӀа мел волаш вола вай бусалба воша, йиша Дала ший цу балах, цу халонах кӀалхарбоахалба уж. Царна тӀера дӀа а йола, къаьстта Палестине мехка, сектор Газе болаш бола бусалба вежарашта, йижарашта Дала гешт долда, байначарех царна. Дала къахетам болба, Дала даькъала болба уж. АллахӀа лозабаьчарна моаршал лолда. Дала царна тӀера из моастагӀа тӀера дӀаайволва, АллахӀа вохаволва из. Из укх лаьтта букъа тӀа бусалба наха, бусалба дина духьал моастагӀал мел деш вола моастагӀа Дала ше вохаволва. Бусалба наьха тоаба чӀоагӀъялар ца мел дезаш вола саг Дала вохаволва. Бусалба наха юкъе барт хилар ца мел дезаш вола саг Дала вохаволва. АллахӀа бусалба наха уж нах дӀагаьна боахалба. Цар тийша бола, цар мекарло Дала цох бусалба нах лораболба. АллахӀа цар хӀама цӀаккха котам ма доаккхалда. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.